memulakan surah Ar-Rum. Surah Ar-Rum mulai ayat 51. Walain, dan demi jika. Arsalna, telah kami kirimkan. Riha, akan angin. Fara'auhu, lalu telah melihat mereka akannya. Lalu telah melihat mereka akannya. Lalu telah melihat mereka akannya. Musfarra, yang menguning. Yang menguning. La zallu, nescaya tetaplah mereka. Tetaplah mereka mim ba'dihi, daripada sesudahnya. Yakfurun, mereka ingkari. Mereka ingkari. Ayat yang ke-52. Fa'innaka, maka sesungguhnya engkau. Maka sesungguhnya engkau. La tusmi'u, tidak dapat engkau memberi dengar. Tidak dapat engkau memberi dengar. Al-mauta, akan orang-orang yang mati. Wala tusmi'u, dan tidak dapat engkau memberi dengar. As-summa, akan orang yang peka. Ad-du'a, akan seruan. Iza, apabila. Walau, telah berpaling mereka. Mudbirin, orang-orang yang membelakang. Orang-orang yang membelakang. Baik, semak semula. Walain arsalna rihan fara'auhu, maka demi jika telah kami kirimkan akan angin. Fara'auhu, maka telah melihat mereka musfarra, yang menguning. Mana Allah mengirimkan angin kepada tumbuh-tumbuhan. Ya, tumbuh-tumbuhan itu menjadi kuning dan kering. Ya, tumbuhan itu akan menjadi kuning dan kering. La zallu, ya, nescaya tetaplah mereka mim ba'dihi, daripada sesudahnya, yakfurun, mereka kufur. Ya, itu sebagai bukti untuk
mengingatkan mereka bahawa Allah berkuasa, menjadikan tumbuh-tumbuhan itu menjadi kuning, kering, dan Allah juga berkuasa untuk menumbuhkan semula yang baru. Jadi mereka mengingkari hal demikian. Maknanya, contohnya, Allah telah halang hujan daripada turun, sehingga tumbuh-tumbuhan itu akan habis mengering atau kuning mengering. Kemudian turunlah, mereka sudah putus asa daripada ikhtiar mereka. Contohnya Allah turunkan hujan. Pada masa kekeringan tadi mereka mengharapkanlah semoga ada kuasa, iaitu Allah yang boleh menurunkan hujan. Bila turun hujan mereka lupa, mereka ingkari apa yang sudah berlaku sebelumnya. Mereka tetap dengan kekufuran mereka. Inilah sifat orang-orang yang kafir. Fa innaka la tusmi'ul mauta wala tusmi'u summad du'a. Maka sungguhnya engkau ya Muhammad, engkau tidak dapat engkau memberi dengar akan orang yang mati, dan tidak dapat engkau memberi dengar akan orang yang peka akan seruan. Iza wallau mudbirin, apabila telah berpaling mereka, orang-orang yang membelakang. Nabi tidak ada kuasa untuk memberi dengar orang yang sudah mati. Sebab orang yang sudah mati ini, dia tidak boleh mendengar. Dan kita juga tidak dapat memberi dengar untuk mereka. Sebab mereka adalah jasad yang sudah mati. Begitu juga, kalau orang peka. Orang peka kita panggil, sedangkan mereka membelakangi kita. Seru macam mana pun, mereka tidak akan menoleh kepada kita. Kerana apa? Mereka peka. Dan mereka tidak memandang kita. Kalau dia memandang kita, nampaklah isyarat. Nampak isyarat kita panggil. Dia membelakangi kita. Mana nak nampak? Terpekiklah terlolong. Mereka tidak akan mendengar seruan kita. Baik. Sambung. Ayat yang ke-53 53. Wama dan tiada anta engkau bihadi yang dapat memimpin al-ummi orang yang buta dari dolalatihim kesesatan mereka. In tusmi'u, jika engkau tiada ada illah. Tiada engkau dapat mendengarkan illa melainkan man orang yang yu'minu ia beriman bi ayatina dengan ayat-ayat kami. Fahum, maka mereka muslimun, orang-orang yang berserah diri.
Semak semula. Wa ma anta bihadil umyi an dalalatihim. Dan tiada engkau yang dapat memimpin akan orang yang buta dari kesesatan mereka. Orang yang dah buta, ya, kita tak dapat nak pimpin mereka kalau mereka dah sesat. Ya, macam itulah ibaratnya orang yang kafir. Ya, diibaratkan sebagai orang yang sudah buta. Dah tak nampak cahaya. Tak nampak cahaya lagi kebenaran sampai kepadanya. In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina. Tiada engkau dapat memberi dengar melainkan orang yang ia beriman dengan ayat kami. Fahum muslimun, maka mereka orang-orang yang berserah diri. Maknanya Nabi hanya dapat memberikan dengar kepada mereka yang nak beriman. Mereka nak beriman dengan Allah, ayat-ayat Allah, dan mereka mau berserah diri kepada Allah. Itulah manusia yang beriman, yang mau mendengarkan kalam Allah yang disampaikan oleh Rasulnya. Tapi orang yang kafir diibaratkan orang yang sudah buta, ya, tak boleh nak dipimpin. Macam itulah perumpamaan, ya. Cuba offkan suara. Offkan suara. Dapat tak? Okey. Boleh dengar kan, tapi offkan suara sebab dia ada bunyi macam air, ya. Okey. Sambung, ya. Allahu Allah, allazi yang khalaqakum telah menciptakan ia akan kamu. Min dha'fin, ya, daripada dha'fin, kelemahan. Suma, kemudian ja'ala telah menjadikan ia mim ba'di dha'fin, daripada sesudah kelemahan, kuatan, ya, kuat. Suma, kemudian ja'ala telah menjadikan ia mim ba'di, daripada sesudah kuatin, kuat, dha'fan, kelemahan. Wa syaiban, dan beruban. Wa syaiban, beruban, bracket tua. Yahluku, ia ciptakan, ma akan apa yang, yasha'u, ia kendaki. Wahwa, dan dia, al-alimu, yang maha mengetahui, al-qadir, lagi maha berkuasa. Semak semula. Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin. Allah yang telah menciptakan ia akan kamu daripada kelemahan. Lahir-lahir kita sebagai, ya, bayi, ya, adalah, ya, makhluk yang begitu lemah. Ya, kita tak boleh berbuat apa-apa. Semua hanya ihsan daripada, ya,
penjaganya, ya, orang tuanya. Ya, itu dikatakan sebagai dhafin, cukup lemah. Ya, kita dilahirkan bukan seperti seekor kambing. Seekor kambing dilahirkan, ya, hari itu juga dia berjalan. Hari itu juga dia sudah boleh berlari. Ya. Kita dilahirkan dalam keadaan lemah. Dekat setahun baru kita boleh berjalan. Belum boleh berfikir lagi. Ya. Berperingkat-peringkat kita, baru kita sempurna sebagai seorang insan. Ya. Summa ja'ala min ba'di dhafin kuatan. Kemudian telah menjadikan ia daripada sesudah kelemahan kuat. Daripada lemah tadi, beransur-ansur, ia menjadi seorang yang dewasa. Ya, kuat. Ya. Menjadi seorang pemuda. Menjadi seorang pemudi yang sudah kuat. Boleh ia berdikari sendiri. Ya. Makan, minum, dia berjalan dan sebagainya, boleh berdikari sendiri. Dah kuat dah. Tapi ingat, summa ja'ala min ba'di quwwatin dhafan. Kemudian telah menjadikan ia daripada sesudah kuat dhafan, ya, lemah kembali. Bukan sekadar lemah, ya, wasaibah, dan juga saibatan ni juga ada makna dimaksudkan beruban, ya. Yang dimaksudkan ialah juga tua, ya. Jadi ia maknanya dah lemah, tua. Ya, macam mana pun kita pertahankan, ya, kita tidak akan dapat pertahankan juga. Ya, kita punya kekuatan akan makin berkurangan. Ya. Semua akan berkurangan pada diri kita. Ya, tak dapat kita nak jadikan sebagai umur, ya, 30 tahun ke 40 tahun dulu. Ya. Semua dah berkurangan. Jadi ini hakikat. Ya, hakikat yang perlu orang-orang kafir ni dia tahu, yang tak boleh nak dinafikan. Ya, kenapa dia nak sembah selain Allah Ta'ala? Kalau dia sembah selain Allah Ta'ala, kenapa selain Allah Ta'ala itu tak dapat menjadikan mereka pulih seperti umur 40 tahun, ya, ataupun 30 tahun. Ya. Tapi masing-masing terpaksa ikut kauniyah, fitrah ciptaan Allah. Ya, melalui proses dhafan wa saibatan, lemah dan terus jadi lemah. Ya. Terkadang sampai kepada min arzalil umur, sampai nyanyuk. Ya, serendah-rendah umur sampai nyanyuk. Ya, na'udzubillah. Ya. Kita berlindung supaya jangan sampai peringkat nyanyuk. Ya. Yahluku ma yasha. Ia ciptakan apa yang ia kendaki. Itu Allah SWT berkuasa menciptakan daripada lemah jadi kuat, ya, kemudian jadi lemah balik. Ya, itu adalah kehendak Allah Ta'ala. Adakah, ya, Tuhan-Tuhan berhala yang mereka sembah itu dapat, ya, melakukan demikian? Ya, wa huwal alimul qadir, dan dia iaitu Allah Maha mengetahui lagi Maha berkuasa. Ya. Baik, sama ayat 55 pula sambung. Wa yaumah, dan pada hari. Takumu, ia terjadi. Ya, takumu ni dia berpatan koma, berdiri. Kadang-kadang nak menyesuaikan as-sa'ah tu kiamat. Jadi adakah nak jadikan ia berdiri kiamat? Ya, rasa tak sesuai kan? Jadi kita letaklah makna yang sesuai. Jadi, ya, ia berlaku, ia terjadi, itu sesuai lah. Ia terjadi as-sa'atu oleh kiamat. Yuksimu, ia bersumpah.
Al-mujrimun oleh orang-orang yang berdosa. Ma labisu, tiada telah tinggal mereka ghaira sa'atin, selain satu saat. Kadzalika, seperti itulah, kanu adalah mereka, yufakun, mereka dipalingkan. Baik, saya masuk mula ya. Wa yauma taqumus sa'ah, dan pada hari ia terjadi oleh hari kiamat. Mana bila terjadinya hari kiamat. Yuksimul mujrimun, ia bersumpah oleh orang-orang yang berdosa, yaitu orang-orang yang kafir. Ma labisu ghaira sa'ah, tiada telah tinggal mereka selain satu saat. Tinggal di sini, tinggal di kubur ya. Satu saat. Mana bila dibangkitkan daripada kubur, sekejapnya kita tidur. Siapa yang bangkitkan kita? Dah lama, walaupun dah lama, zaman Nabi Adam sekalipun, mereka dah mati. Bila dibangkitkan pada hari kiamat besok, mereka rasa macam ghaira sa'ah, macam satu saat saja, sekejap sangat. Kadang dikatakan satu hari atau setengah hari, sekejap sangat. Kadzalika kanu yufakun, seperti itulah adalah mereka dipalingkan daripada kebenaran. Macam itulah orang-orang kafir dipalingkan dari kebenaran. Baik, sambung ayat 56. Waqala, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang utu, telah diberikan mereka al-ilma, akan ilmu, wal iman, dan iman. Laqad, demi sesungguhnya, labistum, telah tinggal kamu, fi kitabillah, dalam kitab Allah, ila, sehingga, yaumil ba'si, hari kebangkitan. Fahaza, maka ini, yaumul ba'si, hari kebangkitan. Walakinnakum, dan akan tetapi kamu, kuntum, adalah kamu, la ta'lamun, tidak kamu ketahui.
tidak kamu ketahui. Saya masuk mula ya. Wa qala alladzina utul ilma, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah diberikan mereka akan ilmu, wal iman, dan iman. Orang yang diberi ilmu dan iman di sini di antaranya ialah malaikat. Ya. Mengikut tafsir ialah malaikat. Laqad labistum fi kitabillah. Demi sesungguhnya telah tinggal kamu dalam kitab Allah. Dalam kubur ni ila yaumil ba'si, sehingga hari kebangkitan. Itu yang tercatat dalam kitab Allah. Ini kata malaikat. Kamu tinggal dalam kubur, ya, mengikut kitab Allah sehingga hari kebangkitan. Ya. Fahaza yaumul ba'si, maka ini hari kebangkitan. Mana dah sampai masanya hari kebangkitan itu yang mereka dulu engkari. Mereka tak percaya. Walakinnakum kuntum la ta'lamun. Dan akan tapi kamu adalah kamu tidak kamu ketahui. Ya, tetapi kamu tidak ketahui. Ya. Sekarang ia sudah berlaku. Sebab itu ya, dikatakan yang mati ini dikira sudah berkubur. Ya, janganlah kita fikirkan kalau berkubur itu yang bernesan dua. Ya, ada nesan dua. Nah, itu kubur. Atau nesan satu. Nah, itulah kubur. Itu jasad yang berkubur ada. Ya, ada jasad. Yang tak berjasad hancur. Dibom hancur. Dah tak ada jasad lagi. Dah apa nak dikuburkan? Dah tak ada apa nak dikuburkan. Dah berkecai habis. Jadi debu. Ya. Itu namanya dia sudah berkubur. Ya. Yang mati ada jasad dikuburkan, itu pun sudah berkubur. Jangan kita fikir, ya, bila kubur tu kubur yang ada nesan. Kita tak boleh fikir sebab itu hanya menanam jasad. Rohnya, ya, sudah berada di barzah. Mana satu alam yang terdinding antara dunia dan manusia. Ya, sudah terdinding. Roh ini, ya, akan bermimpi. Ya, kalau mimpi yang buruk, ya, itu adalah azab kubur. Orang-orang kafir, mereka akan mimpi buruk. Ya, mimpi yang mereka diazab macam mana diazab dalam neraka. Tapi itu mimpi. Ya. Orang-orang Islam juga, ya, mereka juga, ya, mengikut dosa-dosa mereka. Ya. Di antara mereka juga akan mendapat azab kubur. Yang dikatakan azab kubur itu di mimpi. Sebab itu, bila dibangkitkan, dia dah lupa mimpi tu. Ya. Dalam mimpi tu sakitlah. Roh tu sakit. Tapi bila dibangkitkan dia lupa mimpi. Macam kita tidur, ya, kadang mimpi bukan-bukan. Bila terjaga, tak ingat. Ya, mimpi-mimpi itu terlupa, tak ingat. Ya. Macam, ya, seumpama orang yang, ya, mati tadi, rohnya mendapat nikmat atau mendapat azab. Jadi bila dibangunkan tadi, dia lupa apa yang dimimpikan tadi. Hanya dia nak menghadapi hari yang mana dia akan, ya, menghadap Allah Azza wa Jalla. Iaitu hari perhitungan, dikatakan hari kebangkitan. Itulah hari perhitungan. Di situlah penentuan, ya, untuk masuk syurga ataupun untuk masuk neraka. Itu penentuannya. Ya, kalau masuk neraka, itulah azab yang sebenar-benar, bukan mimpi lagi. Kalau masuk syurga,
itulah nikmat sebenar-benarnya, bukan mimpi lagi. Yang mimpi tadi hanya di alam barzah. Sebab itu jangan kita fikir yang bernesan dua, roh dia ada kat dalam tu. Roh tak ada dalam tu lagi dah. Tak ada dalam kubur tu lagi. Itu hanya sebagai tanda dia mati. Tanda dia mati. Roh bukan kat situ lagi. Satu masa, kubur tu akan digali. Kerana tanah tu nak digunakan untuk bangunan, untuk jambatan dan sebagainya. Jadi dah tak ada lagi jasad lagi, dah hancur. Jasad dah jadi tanah. Dan tanah itu dipergunakan untuk lain-lain hal. Contohnya. Jadi kena ingat, kita selalu fikir, bila yang batu nesan, dalam tu ada roh. Sebab itu kita datang ke kubur tu, berborak-boraklah dengan roh yang sudah mati. Itu kesilapan kita banyak kat situ. Itu jadi syirik. Orang musyrikin pun macam tu. Orang Islam pun macam tu. Mana nak dapat dibezakan akidah ni? Akidah mana yang betul? Orang musyrikin pun buat macam tu juga. Bercakap-cakap atas kubur. Berborak-borak seolah si mati tu boleh dengar. Jadi kita jangan sampai demikian. Ziarah kubur dengan tujuan untuk kita ingat mati dan menghilangkan kelazatan dunia. Kita akan balik juga ke tanah macam mana asalnya. Macam itulah. Untuk mengingatkan kita supaya tidak melampau-lampau dengan keduniaan kita. Baik, sambung lagi ayat yang ke-57. Fayauma izin, maka pada hari itu la yanfa'u, tidak ia bermanfaat, allazina, oleh orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka, ma'ziratuhum, alasan uzur mereka, walahum, dan tiada mereka, yusta'tabun, mereka disuruh minta keredoan. Mereka disuruh minta keredoan. Simak semula. Fayauma idzin la yanfa'ul ladzina zalamu, maka pada hari itu tidak ia bermanfaat oleh orang-orang yang telah zalim mereka. Ma'ziratuhum, alasan uzur mereka. Ya Allah, ampunilah kami. Dulu kami tak tahu. Padahal mereka tahu. Mereka buat alasan. Jadi segala alasan-alasan itu Allah tidak terima lagi di akhirat. Walahum yusta'tabun, dan tidak mereka disuruh menuntut keredoan. Maknanya sekarang bertobat, tak ada lagi kat sana. Istilah nak bertobat lagi kat sana tak ada. Itulah. Nak tak nak di dunia. Nak bertobat di dunia. Nak mengesahkan Allah di dunia. Jangan tunggu dah mati. Terkadang orang putus asa ni, mati lagi baik daripada hidup macam ni. Sebenarnya dia tak tahu bahawa mati lagi sengsara. Hidup ni boleh lagi ikhtiar. Ibarat kita haus, boleh kita cari air. Kita lapar, boleh cari makanan. Kat sana, kalau dah mati, lagi sengsara. Jadi orang ingat, mati senang daripada hidup macam ni. Macam tu. Sebenarnya itu adalah bisikan syaitan.
Dia tak tahu betapa sengsaranya kematian itu. Ya, kalau boleh, ya, tak nak mati. Kalau boleh orang ni, ya, tak nak mati. Ya, macam dalam Quran dikatakan, ya, orang Yahudi bercita-cita kalau boleh, ya, nak hidup lagi alfa sanatin, alfa sana, 1000 tahun. Kalau boleh nak hidup lagi 1000 tahun, dia tak nak mati. Macam tu. Ya, kalau nak tahu. Baik, sama lagi, walakot dan demi sesungguhnya. Darabna, telah kami contohkan. Telah kami contohkan linnas, bagi manusia, fi hazal Quran, dalam Quran ini, dalam Quran ini, min kulli, daripada tiap-tiap masalin, perumpamaan. Walain, dan demi jika, ji'tahum, telah datang engkau kepada mereka, telah datang engkau kepada mereka, bi ayatin, dengan satu ayat, la yaqulanna, nescaya ia mesti berkata, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, in antum, tiada kamu, illa, melainkan, mubtilun, orang-orang yang membatalkan. Sambung, kazalika, seperti itulah, yatba'u, ia cop Allahu, atau ia tutup, ya, ia tutup pun boleh, ia cop atau ia tutup oleh Allah, ala qulubihim, atas hati-hati, ala qulubi, atas hati-hati, allazina, orang-orang yang la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Fasbir, maka bersabarlah oleh engkau. Inna, sesungguhnya, wa'dallahi, janji Allah, hakun, adalah benar. Wala yastahifannaka, dan jangan sekali-kali ia membimbangkan akan engkau. Dan jangan sekali-kali ia membimbangkan akan engkau, allazina, oleh orang-orang yang la yuqinun, tidak mereka yakin. Semak semula. Walaqad darabna lin-nasi fi hadzal Qur'an min kulli masal, dan demi sungguhnya telah kami contohkan bagi manusia dalam Quran ini daripada tiap-tiap perumpamaan. Macam-macam perumpamaan, macam-macam kisah diceritakan, Allah tunjukkan. Walain ji'tahum bi ayatin, dan demi jika telah datang engkau kepada mereka dengan satu ayat,
layaqulanna allazina kafaru. Nescaya ia mesti berkata oleh orang-orang yang telah kafir mereka, in antum illa mubtilun. Tiada kamu melainkan orang-orang yang membatalkan. Ya. Mana kalau Nabi datangkan ayat kepada mereka, membawakan kepada mereka satu ayat, pastilah orang-orang yang kafir itu akan berkata, kamu tidak lain hanyalah orang-orang yang membuat kepalsuan. Mana Nabi datang ni katanya buat berita palsu, buat cerita palsu, cerita batil. Kadzalika yatba'ullahu ala qulubil ladzina la ya'lamun. Seperti itulah ia cap atau ia tutup oleh Allah atas hati-hati orang-orang yang tidak mereka mengetahui seperti mereka. Wasbir, maka bersabarlah oleh engkau ya Muhammad, inna wa'dallahi haqqun. Sesungguhnya janji Allah itu adalah benar. Allah akan tolongmu ya Muhammad, janji Allah itu pasti benar. Wala yastahifannaka allazina la yuqinun. Dan jangan sekali-kali ia membimbangkan akan engkau ya Muhammad oleh orang-orang yang tidak mereka yakin. Mereka tak percaya hari kebangkitan. Janganlah itu membimbangkan engkau ya Muhammad. Mereka tak percaya, biarkan mereka tak percaya. Nanti mereka akan tahu. Maka tamatlah surah Ar-Rum. Jadi sampai sini dulu, insya-Allah tata bahasa yang kita kemudian akan datang kita olah, insya-Allah akan datang kita masuk surah baru, surah Luqman. Jadi sampai sini dulu.